Funsionáriu Mídia Timor Post hato'o Boas Festas do Santo Natal no Feliz Ano Novo ba família no parseiru sira hotu. Em nome de Timor Post, ha'u mós em nome de na'in sira hotu, asionista Timor Post sira hotu, agradese ba funsionáriu sira hotu, i iha loron festa Natál ne'e, ha'u hato'o Boas Festas Santo Natal i Feliz Ano Novo ba família boot Timor Post, tantu na'in sira, inklui mós funsionáriu sira hotu ne'ebé iha Timor Post. I la haluha mós ami-nia parseiru sira hotu, kliente husi publisidade i jornál ne'ebé ke servisu hamutuk ho ami durante tinan ida nia laran, ami hato'o mós Boas Festas Natál i Feliz Ano Novo. Ba Natál ne'e bele lori haksolok, no lori hakmatek, lori pás no unidade ba ita hotu. I mós ba haksolok mós ba kliente sira hotu, parseiru sira hotu ne'ebé ke durante ne'e servisu hamutuk. Boas Festas Natál, Feliz Ano Novo dala ida tan. Ha'u-nia Feliz Natál ba kolega staff Timor Post, empregadu Timor Post tomak. Espera katak iha Natál ida-ne'e, 2024, sentidu Natál maka Na'i Kosok-Oan nia prezensa iha ita leet. Ema dehan lori ksolok, domin, pás ba ita empregadu sira, ita prepara ita-nia fuan para simu Kosok-Oan iha ita-nia fuan. Nune'e ita-nia servisu, ita-nia empeñu bele la'o armonia di'ak liután iha tinan oin. Ita-nia parseiru sira, liuliu parseiru klientes Timor Post nian, Feliz Natál ba ita-boot sira hotu, ksolok Natál i Ano Novo mós ba ita-boot sira, Feliz Ano Novo. Espera katak ita-boot sira bele haksolok ho família, ho Na'i Maromak, ho Kosok-Oan nia prezensa, ita sente duni katak Maromak prezente iha ita-nia fuan ida-idak. I liuliu iha ita-nia família. Rekursus umanus, hakarak fó de'it nia mensajen Natál nian ba ita hotu, liuliu ba staff hotu Timor Post nian. Dezeju tinan ida-ne'e ita bele hetan mudansa, mudansa ba ita ida-idak nia an. Mudansa ne'e mak importante. Hanesan rekursus umanus, hakarak ita iha mudansa. Mudansa signifikante maka iha ita-nia atitude loroloron. Ne'ebé tinan foun 2025, no Natál ida aban ita tama daudaun ne'e, bele lori mai ita dame, harmonia, haree malu hanesan biin-alin, amizade, mas Jesus ne'ebé maka atu mai aban ne'e ne'e, com certeza atu mai kasi ita-nia sala. Redasaun nia naran, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia kmanek Natál ba maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, no maluk lee-na'in Jornál Timor Post, ne'ebé durante ne'e kontribui ona ba ami durante tinan 2024 nia laran. Mezmu ke ami hasoru dezafius barak, maibé ami nafatin hakat ba oin, halo atendimentu ne'ebé mak tuir buat ne'ebé mak ami iha. Fiar katak, iha 2025, ita sei hadi'a liután ita-nia relasaun ho ami-nia atendimentu tuir maluk sira-ne'e haree katak ladún fó satisfeitu ba ita-boot sira, fiar katak sei hadi'a di'ak liután iha 2025 ho rekursu ne'ebé mak iha. Dala ida tan ami-nia kmanek Natál ba ita hotu, nafatin sai parseiru di'ak ho Timor Post. Ami ekipa Televizaun Timor Post hato'o ksolok Natál no tinan foun 2025 ba família no parseiru sira hotu. Espera iha tinan foun mai bele lori dame no domin ba ita hotu. Reportajen Melda Fátima no Vai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.